Hello, Facebook lawmte, Pasian thu gen kik leuleu nuam a ngei. Tuni a i gen ding pen Kha Siangtho a neite in lungdamna thu a man thei thei uh hi, cih thulu zangin ah Pasian thu gen kik nuam a ngei. Kua teng Facebook lawmte om thei. Kha Siangtho a neite in ah Pasian thu a manin thei thei uh hi maw? Pasian thuman, lungdamna thuman thei thei uh cih thulu zangin ah Pasian thu tangko kik leuleu nuam a ngei. Lai Siangtho i sim dingin ah Korintu laikhak nihna lian 11 a neu 4. Tua sungah Paul uh hun lai mahmah in zong bang ci hiam cih leh, lungdamna thu a gen, Jesu thu, Kha thu a gen tampi tak om maw? Tu laitaka Pasian nasem a kicite dan mah in ah lungdamna thu, Kha thu a gen tampi tak om a. Ahi hang Paul in bang ci, keima gen dan ahi lo, Jesu thu, Kha thu hong gen om ciangin ah na sang pahpah uh hi, ci-in ah Paul in ah Korintu laikhak nihna a lian 11 a neu 4na sungah a na gen mah bangin ah, tuni takin zong Pasian Kha Siangtho a nei khinte in ah lungdamna thuman thei thei uh hi, cih thulu zangin ah Pasian thu gen kik nuam a ngei. Khai le kipan pah ni. Lai Siangtho kong lakte hong gen masa nuam i ngei. Korintu laikhak nihna lian 11 neu 4. Kolose lian 2 a neu 14, Kolose lian 1 a neu 13 pan 14, a neu 21na. Galatia lian 4 a neu 8, Roma lian 6 a neu 17. Johan masa lian 1 neu 5 pan 6na. Tua khit ciang Johan a lian 8 a neu 12, Johan a lian 12 a neu 46. Efesa lian 5 neu 8 le 9, Peter masa lian 2 a neu 9 le 10, Roma lian 13 a neu 13 pan 14. Tua khit ciang Johan a lian 14 a neu 15 pan 17. Efesa lian 1 a neu 13. Korintu laikhak masa lian 2 a neu 12. Korintu laikhak nihna lian 1 a neu 22. Matthai lian 6 a neu 23 tawh. Tuni Pasian Kha Siangtho a neite in lungdamna thu a man taktak thei, a man thei thei uh maw? A man thei thei cihna thu tawh kizui in ah Pasian thu gen kik nuam a ngei guai. Hi in ah Lai Siangtho sim pah ni in ah Paul uh hun lai pek in ah tu lai-a Pasian nasem i cih dan mahmah tawh Jesu thu, Kha thu a gen tampi tak om dan hi tuak maw? Tuate pen bang ci hiam cih leh lungdamna thuman a thei thei lote. Hi in ah i sim masak nop a Korintu laikhak nihna a lian 11 a neu 4na ah, 4na bang na ci hiam cih leh Paul in ah Korintu khuamite laikhak nihna sungah na gen ahi. Bang hang hiam cih leh kote hilh ahi lo, a dang Jesu thu a hong hilh om, hong pai ciangin lungdam takin na sang pahpah uh hi a, kote hong hilh Kha Siangtho le lungdamna thu tawh a kibang lo Kha thu le lungdamna thu hong hilh a om ciangin na sang pahpah uh hi, ci-in ah Paul uh hun lai pek in ah lungdamna thuman lo khaici a tuh tam mahmah khin maw? Tu laitakin zong i pawlpi kem siate ahi zong, evangelist-te ahi zongin ah lungdamna thugen in hong vak kawikawi uh a, tuate pen bel Pasian kammal tawh kituak maw kituak lo, Pasian kiang pan hong pai maw hong pai lo, hong pai ahih leh hih lohna pen eite in ah mihingte in khen thei lo ahih manin ah Lai Siangtho tawh taih tangtang ding. Bang hang hiam cih leh gupkhiat hotkhiatna pen Pasian in thuman puanpi tawh hong khuhcip hi. Tua pen i mawhpi mah pen, i mawhna khempeuh pen hong maisak hi napi in ah tua pen bangci, i mawhpi mah tua pen hong gumkhia hi cih bangin ah kigen zenzen hi. Lukhu khuk bangin ah ama thuman puanpi hong kikhusak hi cih bangin ah i sam a kangte pen a kang a kimu lo bek hi in ah, hong khuhna in liah ahih manin ah, tua ciang bang ci lai hiam cih leh, Pasian in Jesu Pilate hong et tak ciangin ah a hoih in hong mu hi cih bang khawng ah gen kha uh hi. Tua pen Lai Siangtho sungah tua bang cih bang peuhmah om lo hi. Lai Siangtho sungah Pasian in Jesu Pilate a eite hong en cih bang Lai Siangtho mun a tang om ngei lo hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua pen bang hang hiam cih leh, Kha Siangtho a nei lo, Kha Siangtho nei dan a kingaihsun maw tawh a kigen. Paul in ah Korintu laikhak nihna lian 11 a neu 4-na sungah a cih bang a, keima gen ahi lo lungdamna thu, kha thu, Jesu thu hong gen om ciang na sang pahpah uh a cih mite i khaicite eite kiang mah zong om lai hi ci-in ah gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh, Pasian hong gupkhiatna lungdamna thu i cih pen bang hiam cih leh, nang le kei nung lama ka gen ahi. Eite pen bel Pasian teeltuam mite hi lo veng maw? Ei pen bang hiam cih leh Gentile mi Pasian a nei lo cih bangin a Lai Siangtho in hong gen a, tua pen Pasian tawh kipawl theih nading hanciamna a nei lo. Rom lian 10-na a neu 4-na khawngah maw tawh, eite pen Pasian tawh kipawl theih nadinga thukham a nei lote cih bangin a Lai Siangtho in hong gen napi in ah, tuate pen bang ci hiam cih leh, eite in ah upna tawh i kipawl theih kik nading, upna hangin i mawhnate a kimaisak theih nading, i mawhnate pen hong kikhuhcip hi lo in ah, hong kimaisak, hong kiciaptehna pan hong kiphiatsak hi zaw ci-in ah gen nuam hi hang, lungdamna thuman i gen maw? Tua ahih manin ah Kolose lian 2 a neu 14-na sungah, i mawhna, i hoih lohna khempeuh Jesu in ah singlamteh tungah kilhcip in a beisak ci ven maw? I mawhna, lungdamna thuman i cih pen i mawhna khempeuh pan eite a siang, i mawhna hong kiciaptehna khempeuh panin ah eite pen mi siangtho a hong bawl a, ama khuavak sunga om dingin ah nang le kei Pasian hong sapte, hong teelkhiatte hi ci-in ah gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh a beisa hunah i mawhna hangin Pasian gal i hih manin ah, i mawhnapi mah tawh Jesu thuman puanpi in hong tuam in ah, tua i mawhpi mah tawh pen thuman puanpi in hong tuam cih bang Lai Siangtho sung om ngei lo hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ka sim kik nop ah Kolose lian 1 a neu 13 pan 14-na zong bang na gen hiam cih leh, i mawhna hangin Pasian gal i hi a, tua Pasian gal panin ah Pasian lawm i suah kik theih nading i mawhna hong kimaisak phot kul a, tua i mawhna hong kimaisak khit ciangin ah Pasian lawm a kisuak thei pan hi ci-in ah gen nuam hi hang. Kolose lian 1 neu 13 pan 14-na ah, amah in khuamial vangliatna panin eite hong honkhia in, a lungmuanhuaina mun a it a Tapa ukna sungah hong koih a, tua Tapa in eite hong khahkhia a, i mawhna hong kimaisak khinta hi ci-in ah Lai Siangtho in gen zaw hi. I mawhna, i hoih lohpi mah tawh hong khuhcip cih bang hi zenzen lo hi. I mawhna pen bang hang hiam cih leh nunga ka gen ahi. Nang le kei pen Jesu Gumpa le Topa i san theih nadinga i pianthak a kul hi a, i kisik a kul, i mawh gamtatna khempeuh, a beisa i mawh gamtatna khempeuh pen i kisik a kul hi a, tua i kisik tak ciang tua i kisikna hangin ah Pasian hehpihna tawh upna hangin ah Pasian in hong ciapteh, mawh hi ci-a hong ciapteh maw tawh, Rom lian 5 neu 22-na sungah leitungah mi khat hangin mawhna hong om, tua mawhna hangin mi khempeuh si ci ven maw? Tua sihna kha, sihna kha kizopna pan hong hotkhiat ding ciangin ah Jesu Khrist hong kipia a, tua Jesu Khrist singlamteh tung hong sih tak ciangin ah i mawhna khempeuh a kimaisak hi a, tua pen i kisik kik a kul hi. Kisik lopi in i mawhna mai na ven, ahi hang bangci ding, Pasian mi kisuak thei lo bangci, Jesu tawh kisikhawm thei lo. Bang hang? Leitung cil a sa deihna tawh nungta lehang Pasian gal mah suak kik veve dih ciang maw? Tua ahih manin ka sim kik nop ah a neu 21-na ah zong, Kolose lian 1 a neu 21-na ah zong, a beisa hunah note lungsim gitlohna le gamtatsiatna hangin Pasian tawh kigamla in Pasian gal na hi uh hi ci. Tua ahih manin ah mawhnapi mah tawh, thuman puanpi lukhu bangin i lutungah i samkang pen lukhu hong kikhuksak tak ciangin ah a kang kidawk lo cih bang hi zenzen lo a, i mawhna khempeuh hong kimaisak hi a, tua pen mawh nawn lo ding, ama khuavak sungah Pasian tawh kilem kik ding, a kipawl kik ding. Mawhna le Pasian kilem ngiat lo ahih manin ah i mawhna khempeuh hong kimaisak hi a, tua ciangin ah Pasian tawh kipawl thei pan hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ka sim kik nop ah Galatia lian 4 a neu 5-na, Galatia lian 4 a neu 8-na ah bang na gen lai hiam cih leh, Galatia lian 4 a neu 8-na ah zong, A beisa hunah Pasian thei lo na hih manun Pasian ahi lo vangliatna a neite sila-in na om uh hi ci. Tua ahih manin ah a beisa hunah, dena i sim Kolose lian 1 neu 21na sungah, a beisa hunah na lungsim gitlohna le na gamtat siatna uh hangin Pasian tawh kigamla in Pasian gal na hi uh ci ven maw? Galatia lian 4 neu 8na sungah zong a beisa hunin Pasian thei lo na hih manun Pasian ahi lo vangliatna a neite sila-in na om uh hi ci. Tua ahih manin ah nang le kei pen a beisa hunah Pasian thu mang lo, Pasian thei lo, i ut bangin i pumpi deihna bangin i gamtatna hangin ah Pasian gal a kisuak hi a, tua panin ah Pasian lawm i suah kik theihna pen bang hang hiam cih leh i upna hang hi ci-in ah gen nuam ing. Tua ahih manin ka sim kik nop ah Rom lian 6 a neu 17na zong bang na gen hiam cih leh a beisa hunah silate bangin na gamta uh ci ven maw? Rom lian 6 a neu 17na ah nidangin silate bangin mawhna thu a mang hi napi in ci ve. Tua ahih manin ah gupkhiat hotkhiatna thu i cih pen mawhna panin ah hong kigumkhia hi a, thuman thutak a siangtho a nungta ding maw tawh, a man a gamta dingte na hi ta uh hi cih bangin ah Rom lian 6na sungah hong gen a, nang le kei pen tua i mawhna pen hong kikhuh hi lo in ah hong kimaisak, hong kiciaptehna pan hong kimaisak in ah mi thak a hong kibawl kik maw tawh. Johan masa lian 1 a neu 23na sungah bang ci, Pasian thu tawh naungek bangin a suak kik na hi uh hi cih bangin ah hong gen a, nang le kei pen lungdamna thuman, Kha Siangtho a neite in ah lungdamna thuman thei uh hi ci-in ah, thei thei uh hi ci-in ah thulu kong lak hi a. Tuni in ah nang le kei Kha Siangtho nei khin mah kici ih manin ah nang le kei Kha Siangtho nei taktak le nei taktak lo pen Pasian kammal tungtawn pan kithei thei ding hi ci-in ah gen nuam ing. Ka sim kik nop ah Johan masa lian 1 a neu 5 pan 6na sim kik nuam ing ei. 5 pan 6na ah, ama kiang panin za-in note tungah ka hong gen uh thu in Pasian khuavak hi a, khuamial tawh kizopna themkhat zong nei het lo hi. Tua ahih manin Pasian tawh ka kipawl hi ci napi-in khuamial tawh kisai gamtatna i gamtat leh i kampauna le i gamtatna tawh zuau thu a gen i hi hi ci. Tua ahih manin ah Pasian hong gupkhiatna pen bang ci, Pasian tawh kipawl kik theih nading. I mawhna hangin a beisa hunah, Kolose lian 1 a neu 21na ah, i mawhna hangin a beisa hunah Pasian tawh kigamla in Pasian gal i hihna pan Pasian lawm i suah theih nadin Jesu Khrist in palai hong sepna tawh nang le kei pen i mawhna khempeuh hong kimaisak hi a, i mawhna pen hong kiciaptehsak hi lo a, hong kikhuh cih bang hi lo a, hong kituam cih bang hi lo a, hong kiphiatsak hi ci-in ah gen nuam ing. Tua ahih manin mawhna nei nawn lote pen Pasian tawh kipawl kik thei. Tua ahih manin ah Pasian tawh kipawl ing a ci mite in ah khuamial gamtatna su lo ding ci-in ah Lai Siangtho sung tangtakin na gen zaw a, hih pen lungdamna thuman hi ci-in ah gen nuam hi ing. Ka sim kik nop ah Johan a lian 12, Johan a lian 8 a neu 12 ci ni ei. Johan a lian 8 a neu 12na bang na gen hiam cih leh, tua khit ciangin Jesu in mihonte kiangah a thugenna khat ah, kei pen leitung khuavak ka hi hi. Kei hong zuite in khuavak nuntakna nei ding uh a, khuamial gamtatna nei lo ding uh hi, a ci hi ci. Tua ahih manin ah nang le kei pen i mawhna hangin ah Jesu tawh, Pasian tawh kigamla in Pasian gal i suahna pen i mawhna hang ahi hi. Tua ahih manin ah gupkhiat hotkhiatna ngah khinsa mite pen mawhna kiciaptehna panin ah a mai hi a, tua mawh nawn loh nading mun khuavak sungah hong kitun ta hi ci-in ah gen nuam hi ing. Johan a lian 12 a neu 46na zong bang na gen lai hiam cih leh Jesu mah in ah, kei pen leitung khuavak bangin kong pai hi ci ven maw? Johan a lian 12 a neu 46na ah, kei hong um mi khempeuh khuamial sungah a om nawn loh nading un leitung khuavak bangin ka hong pai hi ci. Tua ahih manin ah nang le kei pen Jesu Khrist Gumpa le Topa i san tak ciangin ah Pasian ta kisuak a, Pasian lawm kisuak a, Pasian tawh kipawl kik theihna a kingah nang le kei i mawhna kiciaptehna khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak khit ciangin nang le kei pen mi siangtho, Pasian te adingin ah mi siangthote hi khin ta ahih manin bang ci, khuavak bangin a nungta ding, khuavak sunga mite bangin a kalsuan ding hi ta ci-in ah Pasian kammal in hong hilh hi. Efesa lian 5 neu 8 le 9na ah hong hilh cian in ah, Efesa lian 5 a neu 8 le 9na sim nuam ing ei. Tua mun sanah kician mahmah maw? Note pen khuamial sungah a om ngei hi napi-in, Topa mi na suahkhit uh ciangin khuavak sungah a om mite, a om mi hita na hih manun, khuavak sunga om mite bangin na gamta un. A neu 9-na, bang hang hiam cihleh khuavak sunga omna in a hoih a man a thutakte hong piangsak hi ci. Nang le kei pen khuamial sung panin khuavak sungah hong kitunpih hi a, khuavak sungah om mite bangin na gamta un cinah na na gen zaw hi. Tua ahih maninah lungdamna thuman a gen loten bang ci hiam cihleh i mawhna pi mah tawh om lai hiang maw? Eite a hoih zo ngiat lote cinah i mihing lui hihna pen sisak lo ahih maninah bangci hoih zawh mah ding maw taw? Kha Siangtho neite a din bangci na khempeuh i hih lah ding khat zong om lo ahih maninah nang le kei pen Peter laikhak masa lian 2 a neu 19 le 10-na zong bang na gen lai hiam cihleh, Peter laikhak masa lian 2 a neu 9 le 10-na zong, nang le kei pen khuamial sung pan hong kihonkhia maw? Ahi zongin note pen Pasian in a hong teelkhiat minam, kumpi siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung panin a lamdang mahmah ama khuavak sungah a hong kisamkhia pa, nasepna lamdangte a genkhia dingin Pasian in a hong teel mite na hi uh hi. Nidangin Pasian mi na hih loh hangin tu-in ama mi na hih man, na hi uh a, nidangin Pasian hehpihna na theih loh hangin tu-in ama hehpihna na ngah uh hi cinah, khuamial sung panin ama lamdang khuavak thu a gen ding. Nang le kei zan nitak ka gen mah bangin maw, nang le kei pen lungdamna thu, Kha Siangtho a nei khinsa tenah lungdamna thuman thei thei uh cinah thulu zanga i gen hi a, nang le kei pen Kha Siangtho nei khinte hiang cinah gen nuam hiang. Ahih leh, Rom lian 13 a neu 13 pan 14-na hong sim kik nuam i ngei. Rom lian 13 a neu 13 pan 14-na zong bang na gen hiam cih leh, sun khuavak sunga om mite bangin a kilawmin gamta ni. Gualnopna le zukhamna, mawhna le thangtatna, kitotna le kihazatnate in i hun beisak kei ni. Kidal nadingin Topa Jesu Khrist hong piak galhiamte zang unla, na pumpi uh deihna bangin gamtat nading omsak nawn kei un cinah lungdamna thuman thutak i cih pen tua dante hi cinah gen nuam hiang. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho a nei taktakte adinga lungdamna thuman thutak pen bangci, Pasian lungtang pan hong honkhia mawk cih mataw. Pasian in ei a hoih lopi mah a hoih ang sang hi cih bang hi zenzen lo a, i mawhnate kisik a, tua i mawhnate kisikna tawh Pasian i zuat tak ciang, i upna tawh i kalsuan a i zuat tak ciangin ah Pasian san theih mataw, biakpiakna i piak theih mah bangin tua i mah din, i pupi Abraham mahmah in zong mataw, James a lian 2-na sungah bangci, amah in ah a tapa a piak, biakna tau a piakna tawh ama nasepna hangin Pasian lawm, Pasian tawh kipawl theihna ngah ci ven maw. Tua ahih manin ah i upna tawh i mawhnate kisik a Jesu khephung i zuat tak ciang i mawhna hong kiciaptehna khempeuh pen singlamteh tungah kilhcip beisak hi a, nang le kei pen mithak a suak hi hang. Mawh nei nawn lo mithak a suak mataw, Korintu laikhak 2-na lian 5 neu 17-na sungah mi khatpeuh Khrist tawh a kipawl ciangin mithak suak a, a milui ngeina bei-in a mithak ngeina nei ta hi cih bangin ah Lai Siangtho sung i mu hi. Tua ahih manin ah nang le kei pen lungdamna thuman a zate hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Lungdamna thuman za leng bangci, Pasian Kha Siangtho ciaptehna kingah hi ci-in ah gen nuam ing. Johan a lian 14 a neu 15 pan 17-na khat veng sim nuam ing ei. Johan a lian 14 a neu 15 pan 17-na sungah, tua ciangin Jesu in, kei na hong it uh leh ka thupiakte zong na zui ding uh hi. Keimah in Pa kiangah ka ngen ding a, note tawh a omkhawm tawntung ding, thuman a hong lak ding Kha Siangtho note hong huhpa ding a hong pia ding hi. Leitung mite in tua Kha Siangtho mu thei lo, thei thei lo uh ahih manin sang thei lo ding uh hi. Ahi zongin note sungah Tua Kha Siangtho hong om ding ahih manin note in na thei ding uh hi, ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah nang le kei pen Pasian Kha Siangtho a nei khinte, Jesu Khrist Gumpa le Topa sangin maw tawh i mawhna khempeuh kisik a, Jesu ka Gumpa ka Topa hi ci-in i san tak ciangin ah nang le kei pen Kolose lian 2 a neu 14na sungah i mawhna le i hoih lohna kiciaptehna khempeuh singlamteh tungah hong kilhcipsak in hong maisak hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah nang le kei in ah Pasian thuman thutak i zakna tawh Pasian Kha Siangtho a ngahte hi hang ci-in ah gen nuam lai hang. Efesa lian 1 neu 13na sungah note in zong hotkhiatna hong ngahsak thei ding lungdamna thu a manza in ci maw. Tua ahih manin ah dena Korintu laikhak nihna lian 11 neu 4na sungah Paul in ah keima gen ahi lo lungdamna thu kha thu hong gen om ciangin Jesu thu kha thu hong gen om ciang na sang pahpah ci ven maw. Tua ahih manin ah Rom mah in la, Paul mah in ah Efesa khua mite lai a khakna ah a lian 1 neu 13na sungah note in zong hotkhiatna hong ngahsak thei ding lungdamna thu a manza in Khrist na up uh ciangin Pasian in a hong ciapteh bang, hong ciamsa bangin ama mi na hihna uh a kilat nadingin note tungah Kha Siangtho hong piakna tawh hong ciamteh hi ci ven maw. Tua ahih manin ah lungdamna thu man ci. Tua ahih manin ah tu laitakin ah lungdamna thu man lo a gen tampi tak om maw tawh. Jesu in bang ciam cih leh Johan a lian 18na hiam aw khat ah 17na, ka Pa in hong piaksa ka khut sunga omte kuaman hong sut zo lo ding ci ven maw. Tua pen tu laitak thu um mite pawlkhat in, sia pawlkhat in ah amau i mite mai-ah gen cih ta gen lai uh hi. Bang hang hiam cih leh tua lai-a Pasian khut sung, Jesu khut sunga Pasian i piakte pen kua hi ding hiam ci-in ah Lai Siangtho sungah na khilsuk lehang, Johan a lian 6 a neu 75 cih khawngah maw tawh. Tua ciang bang ci, Johan a lian 7na 8na khawngah zong na na gen in ah, tua khawngah zong Jesu a kimat ding ciangin ah Gethsemane huan sungah a lehhekpa Iskariot tapa Judas le mihonpi siampite hong pai tak ciangin ah Jesu kammal in ah ka khut sunga nong piakte khat zong ka khahsuah kei. Khat pa hi leh bangci Lai Siangtho a tangtun nading ah a piang hi ci ven maw. Tuate khawng pen gupkhiat hotkhiatna a tel lo, lungdamna a tel lo mite in ah eite pen Pasian khut sunga, Jesu khut sunga hong kipiasa hi, tua ahih manin ah kuaman hong sutkhia zo lo ding hi cih bang khawng gen kha thei uh hi. Nang le kei pen lungdamna thuman pen a man tak i theih nadingin ah Kha Siangtho a neite hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Ka sim kik nop ah, Korintu laikhak nihna, Korintu laikhak masa lian 2 a neu 12na zong bang ciam cih leh thuman, lungdamna thuman a thei mite adingin ah eite tungah Pasian in Kha Siangtho hong pia maw, na khempeuh theih theih nading. Korintu laikhak masa lian 2 a neu 12na sungah eite ngah lungsim pen leitung mite lungsim hi lo a, Pasian in eite tungah hong piak na khempeuh i theih theih na, na khempeuh i theih nadingin Pasian hong piak Kha Siangtho lungsim ahi hi ci-in ah Pasian kammal hong gelh zaw hi. Tua ahih manin ah nang le kei lungdamna thuman Efesa lian 1 neu 13na sungah note in zong hotkhiatna ngahsak thei ding lungdamna thuman za in na up uh ciangin ci maw. Tua ahih manin ah lungdamna thu a man pen bang hiam cih leh Kha Siangtho a neite bekin lungdamna thuman thei thei ding uh cih dungzui in ah lai, Pasian thu a gen nuam hi hang ei. Tua ahih manin ka sim kik nop ah Korintu laikhak nihna lian 1 a neu 22na zong bang na gen lai hiam cih leh, 22na ah, amah in eite pen ama a i hihna ciaptehna in, ciaptehna eite tungah hong bawl a, ama a i hihna le eite tungah a hong piak ding na khempeuh a hong pia takpi ding ahihna a kilat nadingin eite lungsimah Kha Siangtho a hong mapiak hi ci-in ah Pasian kammal in gen hi. Tua ahih manin ah lungdamna thuman, Kha Siangtho a neite in ah lungdamna thuman taktak thei thei uh maw. Tua ahih manin ah lungdamna thuman taktak i cih pen bang, hotkhiatna i cih pen mawhna sung pan a hong kihonkhia hi a, hong kituam cih bang, hong kikhuh cih bang hi zenzen lo a, tua i mawhna khempeuh pen singlamteh tungah kilhcip in a beisak hi ci ven maw. Hong kiciaptehna khempeuh, Kolose a lian 2 a neu 14na sungah eite a dia hoih lo, i mawhna le i khialhna hong kiciaptehna khempeuh singlamteh tungah kilhcip in a beisak hi cih bangin ah lungdamna thuman in gen zaw a, nang le kei pen Kha Siangtho nei khin i hih manin ah tua lungdamna thumante a tel dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Matthai a lian 6 a neu 23na sungah bang na gen hiam cih leh, note sunga om khuavak pen a mial hileh tua mialna pen nasia mahmah ding hi ci. Bang hang hiam cih leh nang le kei pen Jesu Khrist in ah eite ama mi i hihna ciaptehna Kha Siangtho hong pia ven maw. Eite sungah tua khuavak Kha Siangtho, Jesu Kha Siangtho hong om khin ahih manin ah khuamial suak le bang ci ding, lauhuai mahmah ding, lauhuai mahmah ding. Bang hang, nang le kei in ah i pumpi nungah ka gen ahi maw taw, mawhna sung pan hotkhiatna ngah khinsa mite i pumpi deihna i kiuksak ciangin Pasian gal kisuak kik thei cih thulu zangin ah nungin ah i na gen khin a. Tua mah bangin ah hih mun san ah zong Matthai lian 6 neu 23na ah, ahi zongin na mit uh mang le na pumpi uh a adingin khuamial, khua a mial hi. Tua ahih manin note sunga a om khuavak pen a mial hileh tua mialna pen nasia mahmah ding hi ci. Tua ahih manin nang le kei sungah Pasian Kha Siangtho in na hong semin khuavak tate hi khin ta. Efesa lian 5 neu 8 le 9na sungah maw taw, khuavak sunga om mite bang na nungta un ci zaw maw taw. Tua ahih manin ah gupkhiat hotkhiatna pen mawhna sung pan a hong kihumkhia, hong kihonkhia hi a, tua mawhna sung mah ah bual kik teitei leng Pasian tawh kigamla in Pasian gal mah suak kik ding hang a, i hotkhiat, i gupkhiatna pen a thusim lo hi ding i hih manin ah, Hebrew laikhak sungah bang ci, hotkhiatna thudon lo na om leh mawhna dan tawh na kipelh kei ding ci ven maw. Hebrew laikhak sung mah bang ci, Pasian khut sungah thumang loin i tun ding pen a lauhuai mahmah hi hi ci maw. Tua ahih manin ah Pasian mai-ah a kiliah a ki-im thei khat zong om lo ahih manin ah, ni tawp ni ciangah i san ding ahih leh bang hiam cih leh, Jesu Pasian kammal in bang ci, Mangmuhna sungah, na sih dongun kei tung hong citak un, a tawp dongin kei tungah hong thuman zo mite tungah nuntakna lukhu ka pia ding, nuntak tawntungna lukhu ka pia ding cih bangin ah Pasian hong ciamzaw in, nang le kei pen Kha Siangtho a nei khin, lungdamna thuman a thei khinte ahih manin ah hih thu ah kipin om ding hi hang. Bang hang hiam cih leh mi tampi takte in ah mite i zaknop ding thute hong gen ding a, Jesu Khrist Gumpa le Topa in sangin tua hi leh nang pen na sih khit ciang vantung gam tung ding ci bangin ah hong kihilh ziau kha ding hi. Tuate pen lungdamna thuman hi lo hi ci-in gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh dena ka gen tawmkhat hong kai pak leng dena tu laitaka, nunglama hia Tulsa lama siapite pawlkhat bangin maw taw, gupkhiatna kitan le kitan thei lo a genna ah a kitan theih lohna thu cih bangin ah a kitan theih loh nading thu hi ci-in ah hih Lai Siangthote la mawkmawk uh hi. Bang hang hiam cih leh Johan a lian 6 a neu 39 le Johan a lian 6 a neu 70na ah bang na gen hiam cih leh, hong sim pak ning ei, tomno khat. Johan a lian 6 a neu 39. 39na ah bang ci hiam cih leh, kei hong sawlpa deihna in, ci hi ve maw, ka khut sungah a hong piak mi khempeuh khat zong ka khahsuah loin ni tawp ni ciangin ka hin kiksak ding, ka hinsak kik ding ahi hi ci. Tua leh Jesu in ah kei hong sawlpa i deihna in ci ven maw. Jesu khut sungah a kipia kuate hi ding hiam ci-in ah en nuam i hih manin ah, Johan a lian 10 a neu 28 pan 29na ah en leng bangin na kigen hiam cih leh, Johan a lian 10 a neu 28, 29na ah, 28, 29na ah, tua ahih manin amaute tungah nuntak tawntungna piak ahih manin si ngei nawn lo ding uh a, keima khut sung panin kuamah in amaute hong sut zo lo ding uh hi. ka khut sungah a hong pia ka Pa sangin a lianzaw kuamah om lo ahih manin ka Pa khut sung panin kuamah in lakhia zo lo ding hi, ci hi Jesu in ah maw. Tua pen lungdamna thuman lo a gen mite in bangci gen uh hiam cih leh, hih pen nang le kei hi hang, gupkhiat hotkhiatna ngah khinsa mite hi, cih bangin ah gen zenzen uh hi. Tua pen a man lohna thu phawkhoh nuam hi hang. Johan a lian 17 a neu 12na sim nuam a ngei. Johan a lian 17 a neu 12na bang na gen lai hiam cih leh, amaute tawh ka omkhop hun lai-in nangma nong piak na min vangliatna tawh amaute ka hu hi. Amaute ka hu a, a maimang ding pa sim loh khat zong ka kisamsak kei hi, ci hi ve Jesu in. Tua ahih ciangah dena Johan a lian 10 a neu 28na sungah ka Pa hong piaksa ka khut sungah omte khat zong khahsuah lo ding ci ven maw. Tua ahih manin ah hih mun sanah Johan a lian 17 a neu 12na sungah amaute tawh ka omkhop hun lai-in nangma hong piak na min vangliatna tawh amaute ka kem hi, amaute ka hu a, a maimang ding pa sim loh khat zong ka kisamsak kei hi. Tua a maimang pa lah Lai Siangtho sung thu a tun nading ahi hi, ci. Tua ahih manin ah lungdamna thuman lo a gen mite in ah hih khawng maw tawh hotkhiat gupkhiatna pen tan le tan loh theihte pawl hi lo zaw a, i mawhna masa hong kiciaptehna panin ah hong kiphiatsak hi pan a, Pasian tawh kipawl kik thei pan Jesu lampi banga i tot theih nading Johan lian 14na sung maw tawh, Johan lian 14na sungah Jesu pen lampi banga i tot theih nadingin ah Pasian i kammal gen ahi, amah tawh kilem kik theih nading hi pan hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah ka Pa i hong piaksa ka khut sunga omte khat zong ka khahsuah kei ding. A maimang ding pa lah Lai Siangtho sung thu a tun nading ahi hi, ci ven maw. Tua ahih ciangin ah tua pen koici danin kimu hiam cih leh, Johan a lian 18 a neu 8 pan 9na sim lehang. Johan a lian 18 a neu 8 pan 9na ah kician mahmah hi. Jesu kammal maw. Jesu kammal kician mahmah. A maimang ding pa pen a cih pen kua hi a, kuate kip hiam cih leh, tua ciangin Jesu in kei hong zong na hih uh, keimah ka hi hi, ci-in hong gen khin hi, hong gen khin zo ka hi, hong gen khin zo hi hing, kei hong zong na hih uh leh hih a dangte khah lel un, a ci hi, ci. Tua ahih manin ah Jesu a kimat ding, a kithah hun ding ciangin ah Gethsemane huan ah maw tawh a lehhekpa le siampite, mipite tawh hong pai tak ciangin ah Jesu pen a dot tak uh ciangin, tua ciangin Jesu in kei ka hi hi, ci-in ka hong gen khin zo hi. Kei hong zong na hih uh leh hih a dangte khah lel un, a ci hi, ci. Tua cihna pen bang hang? Pasian in a khut sungah a piak mite khat zong ka kisamsak kei hi, cih a gen nopna hi ve. A nuai-ah neu 9-ah hih bang a cihna pen kei na hong piaksate khat zong ka kisamsak kei hi, ci-in a thugenna a tun nading ahi hi, ci. Tua ahih ciangah kei nong piaksate khat zong a kisamsak lo. Tua a kisampa pen bangci, Johan a lian 6 a neu 70na sungah dawi suak. Tua a kisampa pen bang hiam cih leh, khat sim loh a kisam khat zong om lo ci ven maw. Johan a lian 6 a neu 70na, tua ciangin Jesu in note na 12 mah un ka hong teel hi napi-in khat pen dawi na suak uh hi, ci. Tua ahih manin ah hih lungdamna thuman lo a gen mite in ah gupkhiat hotkhiatna pen, eite pen Pasian khut sungah a tung khinsa ahih manin ah Satan in hong lakhia nawn lo, hong lakhia zo nawn lo ding hi cih bangin ah mipi mai-ah gen kha uh hi. Hih pen lungdamna thuman hi lo hi ci-in ah gen nuam hi hang. Hih a kipia mite, Jesu khut sungah a kipia mite kuate hiam cih leh nungzuipi 11, 12te kipia hi a, 12te sungah khat pen a maimang ding pa ci-in ah Lai Siangtho sungah a na kigen kholsa a tangtung hi a, nang le kei hi zenzen lo hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni tak i gen thu ahih leh bang hiam cih leh, Kha Siangtho a nei khinte in ah lungdamna thuman thei thei uh hi cih thulu zangin ah i gen hi a. Lungdamna thuman i cih pen bang, lungdamna thu i cih pen eite Pasian tawh kipawl theih nading hanciamna nei lo, lametna nei lo pen upna tawh Pasian tawh kipawl theihna i ngahna pen lungdamna thu hi ci-in ah gen nuam hi hang. Upna hangin Pasian in i mawhna khempeuh hong maisakna pen lungdamna thuman hi-in ah mawh nawn loh nading munah hong kipuak hi a. Efesa lian 5 neu 8 le 9na sungah ama khuavak sunga om mite bangin na gamta ta un ci-in ah Pasian kammal hong sawl zaw a. Tua pen gupkhiatna i ngah nading hi lo a, mawhna sung pan i suahtak nading thu hi nawn lo a, mawhna sung pan a suakta khinsa mite mawhna bawl thei nawn lo ding ka gengen ahi mah tawh Rom lian 6 a neu 1 pan 3na sungah Pasian hehpihna a liat theih nading mawhna bawlbawl ding hiam? Tua bang hi dek lo ding. Mawhna thu a si eite in bangci-in mawhna bawl thei nawn ding hiam? I Pa vangliatna tawh sihna panin Khrist a thawhkik mah bang eite zong nuntakna thak i nuntak theih nadingin Jesu tawh tui kiphum ciangin amah tawh sikhawm hi ci ven maw? Tua ahih manin ah Khrist Jesu tawh kipawlin a nung, mawhna thu a si-in a nungta in na kingaihsun, Pasian thu a nungta in na kingaihsun un cih bangin ah Pasian kammal hong sawl zaw hi. Tua ahih manin ah tuni tak i gen nop thu in ahih leh nang le kei Kha Siangtho nei khinsa mite in ah lungdamna thuman thutak a theite hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah zing ciangin zong Topa'n hun pha hong piak leh tu bang hun man ah lai khah kik leuleu nuam a ngei. Tuni tak a ding tua zah ci ni ei, zan pha ni ei, lungdam ei, Topa'n thupha hong pia hen aw.